Amigo, maing buntag. You visit me or Desiree, you go to the Desiree? Mo ni akong amigo nga Brazilian mga kabro. Ha? Mo ni. What is your name? Gerard. Gerardo. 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 Complete name din siya. Ay, complete name. Oh. Geraldo. Middle name. Tisado. Tisado. Oh, kauban sa Gisado. Oh. No Garcia, no Martinez, no Ramirez, Tisado. Oh, Tisado. Okay. Only one. Only one. Ano akong amigo nga Amerikano mga kabro nga sipat sad kayo. Chicks boy. Uno, dos, tres. Salamat.